koumor ham goríbolla koumi híno nái. Ki nái? Híno nái. Tuáñttu ekkíni gorí dil asé de yían kiyá hoi faro né? Yá noóile tuñí pordecór mazé bicí duk for, pordecór mazé noóile tuñí bicí duk for, yá háite loite, táite, gór bara dite, soilte fitte, tuñí biyarame duk for, yá foicá gorí hamai nofaror, bicí tokolifot asó, noóile honó lainot fori nofaró, hétolla tuáñttu uñtar de ekkíni gorí óre, dase giyai imane gotgorar de. Hétolla. Worna tura bohút zodi, tura bohút dinor mazé 60 tiya, 100 tiya, fottín 200 tiya inkam gorí fare de manúic íba yó dá. Dec hoçé nosá. Ki nosá? Dec hoçé nosá. Ar decór bútore zin manúic asé, tura 10, 20 lak, 50 lak, 100 lak, 200 lak, 1000 lak loiyóre soli firi farer. Íte ze tiya óuk goi ítattu asé, goudon bainde, soilor goudon, malor goudon, bazu malor goudon asé, ítattu daily dui sair 50 lak tiya amodoni ó, 10 lak tiya amodoni ó, ítar hañse hóraf mone gele tiya 100 tiya diyóre dura dibo de, eçé ar nuáis. Eçé ar nuáis, toré eçé no dekíban. Ehón íte ó de gari no honnanot, uikká Moge buri óre gummikká loi zargói de yíanot. Éçe ó ítare Moge zotton gorí raikké kiyá? Te maiggé moto 2000 lak di farer, 3000 lak di farer. Rohingya koume zodi 5 lak magile 500 lak en hoó. Añára soli firi no farir, añárattu eçé hamot zolla manúic lager. 5 lak magile 500 lak, zodi 500 lak maigge de óile 5000 lak. Ene zodi se goru duille, añára eçé zaggai ókkol zag zaggai goru, uggúa gai gorur bise 50 fua, 30 fua goru duñre. Uggúa gai gorur bise bolod goru yó duñre, doñra goru yó duñre, biris goru yó duñre. Kiyá? Zaggai buli hoó, zag zag duñre de, tolla zaggai en hoó. Zodi se eilla sang sang gai goru duñre de óile uddá, héçe bútore zodi bolod goru, biris goru duñle, ín ar sar goru, noóile ki engori duñre de en hoó. Koum héndilla, héndilla niyot koumot. Toh aziya zodi hoó, tuáñra ka, zagagán eri diyóre aigiyó goi. Tuáñra hoó de zaga eri di aigiyó goi. Busidong eri diyó, hailla mondi ó no faraibo, hobor Busidong ó no faraibo. Busidong eri diye, Mondu eri diye, bola zuri hozar mora morot dóile, muúntu hayat asé, bout plan goribar asé. Bola zuri zodi hozar mora, bola zuri mori zor goi dóile, tuñí cóhid no óiba. Cóhid no óiba. Cóhid mani zai mottor moron hén no. Cóhid mani zai mottor moron hén no. Te koum ta aziya hono furai no zar goi. Tetalla, dase cisiyanore, onora bekkine, dase tahkid goro cisinore. Hóbor fúno óiya yó tuáñra yiántu 5000 anik, 10,000 anik manúic asó diya. Ínottí fet furodde. Yá noóile tuñí jowan manúic, uggúa mobail kinno, ki goríba? Gan saite saite ar saite mon no hoilé hóbor ekka fúni sai. Keén hoó, yá noóile tuñí decótti noiya aiccó, éçe abbar zaite óibo no hoó, tuáñr piyar muhábbot éçe táki giyói, éilla fúni sai. Yá noóile tuáñtte tura mura foicá horí asé, maaré uggúa mobail loi diyó, baforé uggúa mobail loi diyó, maye bafe, éilla ítara ki gorí hóbor tóbor sai, era buro giyói goi, hono hamot honot zai no fari, fuain sain de hamar mosidot zai, Jawahorlal loiyóre ekka fotótti kuththai sair, endilla. Hamottí ritayar ói giyói de, yá noóile hono mikká bicí mojburot asé de, héndilla manúic hoók asé. Uinollai taniyóre, nizor hamanottí 1 lak manúic así añára, 1 tiyar dore dile fottín 1 lak, 2 tiyar dore dile fottín 2 lak. Ekkán hotá ari. Toh añára ham goittám buliyóre endilla óile faittám. Ham goróinna no. Añára magoinna, añára soóinna, añára hoóinna. Hétolla añáráttu honó ham óibar nái. Toh acá goródde ítarar uore, acá goródde yían ói, acá gorón saiyó. Tuáñralla hodún ham gorér buli hoór manúic asé, ítarar uore acá gorór, éilla gobá for, acá gorón saiyó. Toi acá tokkor gorí no fura. Mehénnot goró, incáallah. Furaibó, Allaye.